KWS nute minin ka sei nom e. Okay. Tua hi an join thei e. Bem nu chu ahin join theina dingin hin try sah uvin lang tu hin nute, KWS nute phat ga peu hite. Anu lam na um am? Henge ka um e. Phat kan peu ve. Henge. Tuni thilsoh hi manga mat din jong dei um pon. Sunday ni jenga jong conduct a pang ahin. Ahinla, eiho program ahi tapon. Ahinla, tuni hin nute hon hitabanga Pa Lalboi, sopipa mi eidalhah hi kapona mama uvin. Tengle, tuni in kajah jah uvin kadel lhonin keini in jong. Adeh in kaga seinom chu nute jousen kapona uvin tengle, adeh in Nenei hi apona behseh in athoh je ding dan hi ahethei hih in, hijeh chun Pathen henga hatah in taopeh ute ti chu kaga seinom in, tengle naote ni, chate ni toh Pathen henga taopeh ute, nute ho minin kangailut nau le kapohnat nau chu chomcha kaga sei hinte, kakipah e. KSO unit danga phat mang nom i um nalai diu le, last and final call kan bol e. Ken themkhat in sei inge kati na. Tohkhompi President pi, President pu hi keihon jong kangailu mama jeng uvin, toh ding tampi jong aman eigonpeh uvin, tuni jenga jong chu, jan hi a chu, kei jong hi tua damkang bep kahi in, ama sanga ga dam masa kahi, chun ama jong jan hi chu kei jong hin doh ahin, katiu la kai kai jin lou vang kane ta hi, hiche normal hinam ahin tin. Ima kho poi kei jong kati a chu ka um hi kati a. Hoitah kihona. Chule, jan nilhah a oxygen concentrator ho hung phat na chu ama hung kithanom val jeng a, jing teng le chun iti ka, iti le, tu jingkah chu iti le kache in kaga lhandoh dem ti ho chu ama lunggel hin. Society sung ngailut dan dan chu chan geiya chu pang ahi in. Tunia aman eidalhah u hi, kei le katohkhompi ho, chule adalhah cheng hon jong ka it mama jeng uvin. Lheh thei hihen lang, ahilouva ahile, tuhtang thei hihen lang le, jo chana pan ding chu kahiuvin. Tua ima bol thei kanei lou jeh un, Pathen thilgon ahin, keihon jong insung mi dingin taona tailou ima bol thei kanei pouvin, kajo chan un taona nei uving katin, chule aman society ngailutna a toh dinga agon ho cheng, keihon kamolso theina ding uvin, lamkai ho ahilouva le society tua adalhah lamkai cheng hi neihin taopeh jing diuvin kataovin, chule along hi ga op thei ding hihen lang le keihon jong lungna chim tah a, along chunga thusei dinga, thusei a, chule pon ho jeng jong ga khu ding kanom uvin, ahin tabang dinmun a i um thei talou jeh u chun, iba kalo diu ham, athucheng hijongle, keihon jong ama vilna in pon kakhu uvin, chule tua jong airport langa hoilai lai boipi ding aum jeh in, keiho jong hi phat kanei behseh lou jeh un, jo chana chu hilanga dinga kaboi diu ahi jeh chun, neina hethem un lang, in jo jong chu, ipi ti ding ham, phone ho kisuh thei talou, battery atamjo hi charge kabol mat thei lou jeh uva hi phone ho thigam ahitan. Upai khat khan ngaito uva, ipi mat khan bol diu ahi jeh chun, lungset in nei hethem un tin chan chu, adalhah loi hon kahoulim nau chan chu tante, kakipah e. Kipa umin, atohkhompi ho a kona houlimna ina ngai uvin, tuhin houbung ho, Bangalore sunga houbung um ho phat mang nom i um u le, houbung ho a dingin Okay. I um lou u hitan tin tuhin, Reverend Silas, Pastor, Kuki Worship Service Bangalore, lhamonna le tilkhouna thusei dingin phat ana pe tau hite. Jana jana lun. Kijai. Kipa umin. Tuni Pa Khaikholal in Lalboi ei dalhau hi. Chingtah a kamudoh khat chu, hinkho hi eiho khut a aumlou dan. Kichingtah in mudoh thei uvin. Tu jingkah, tuni nilhah lang pung 3 vel chun ajinu in, kaloinu an phone an call in. Boisi, ko Lalboi hai thei tapoi kalou da ham ahin ti hung peng ja jeng e le, keini jong chu shock kahi lhon in. Covid le cheu chun ana polut uvin hospital, ahivangin hospital chun brought dead ana ti tauvin. Kei a le lungthom hao um lheh jengin, nommo akisa lheh jengin. Hijongle bol thei um pon, Pathen in phat atipeh nikho chu lhinga, akila a, ila jing u hitan ken jong kapuna lheh jengin, puna vang uvin bol thei chom ding pon. Aji chate ding gel jongle hahsa kisa mama jengin, tuni jong chu a in a, hospital lang kajot le, a in a, achate ni chu koima umpi ding anei poi ti phat u chun kale lheh lhonin. Hospital lang, a in lang joh chu kadel lhonin, achate ni chu kagompi lhonin kaloinu toh. Hiche chu kavet a le, amani jong chu mel kamu le, mo kho helou hi la ngon chu ivet a le hahsa lheh jengin. Jongle Pathen in amaho le insung mite umpi uvin tin. Tuni hin Bible chang mun khat mun ni kasimdoh nom umin. First Corinth, Second Corinth bung 1 chang 3na chun, Pakai Jesu Christa Pa Pathen pahchoi in umhen, ama lungsetna ho Pa le lungmonna jouse Pathen ahi. Keihon Pathen a kona lungmonna kanei u, hiche lungmonna thu hesoh genthei a umte ho kalungmonsah theina dingun, hesoh gentheina lah a jong aman eilungmonsah jing jiuve. Chule Psalm 46 na chun, Pathen chu eiho dinga kiselna le thahatna ahin, genthei hesoh pettah a eipanpi ahi. Pathen thutheng isimna ho bonchauva ding Pathen bohpiu hen lang. Hinkho kiti le, phat thil hung lhung ho hi, eiho khut a aumpon, ahivanga hiche pettah a igenthei pettah uva eipanpi thei pen u chu Pathen ahi ti igeldoh jing uva, insung mite hin, henei hin, chule in langa Lalboi a u teni, anu ahin, Nu Tingkeng ahin, chule, U Helen, Mangboi hin, chule sopi dangdang ho, Nenei te langa ho. Pastor Phu, na-o kaja thei tahih uve. Pastor Phu, na connection kisuh lou hi dem, kei o naja am? Internet boi dan ahi ama na. Ahile, Pastor Phu ahung lut thei teng, ahung lut thei kit teng ama continue sah u hitin, akhat nungah Bemnu, U Lalboi ana boipi nu, nahung lut doh thei am? Alut tai. Alut tai. Phat nahin man nom am Bem? Phat nahin man thei dem? Nungah Bemnu hi Bangalore a nurse ahin, tuchung Covid damlou ho kithopi dinga aloi ho toh hung kipedoh uva, hichea chu U Lalboi hi, aman jong phat sotpi ana boipi ahin, tun ama phat chomcha ana peu hite. Amasapen in tabang phat pha eimusah uva Pathen thangvah in hen lang, insunga hitabang dei umlou ten eilhunkhum jongleu, tuni a asei ding dan le apat ding dan jong kei jong kidang kasa behseh jingin. U Lalboi hi ahung kipat til ti ding ham, akipat til, keihon kaga che uva chun aman 10 days ho fever kanei tan atin, KSO secretary U Seigulin in, eihin call in kave in atin ken jong, Heolal Boi hi a number ka kile in ka call in, ken koi hi jong ka he kha pon, ama he thing sel sei ding. Ka call. Heu ina ti ham ka ti le, fever ka nei in 10 days ho ka hi tan COVID positive ka hi ti in ken jong. Heu ka hung vet ham ka ti le, hung ta ti, ti in ka loi ho to ka che ding ka ga be uvin, tha lhasam jeh a chun vitamin ho ka pe uvin, cha chun ni vei ham ka che uvin, mai uvin chu adam tan, ama jong ka dam tai, hung ngai ta poi a ti in, jeh chun ka che kit ta pouvin, hapta khat ho hung val in. Tuni sun langa chun pung 12:30 ho chun kei duty ka um in, 12 something in, 12 something vel dunga chun message eihin thot in, ka hai le, ka hai le, ka hai khop ji pon, ipi iti am problem ipi ka nei ham tin ken jong message ka thot kang chalin. He o, nangin cigarette ho na chep kham hilou le ipi na ne am, aphalou thil phalou alcohol ipi na bol am ka ti le, khaini vang chu ka na ne kha e tin. Chu ho jong chu a reason hi mai thei in, ipi hile hospital hung in kei jong duty ka um pen hin appointment la pe in ka tin hospital in chest X-ray ho hung kibol in hilou le doctor hung consult in ka ti le. Ama in jong, henge appointment in la po tin kei jong appointment la ding ka um lai ta hin, ahi hi, na loi ho hin sol in tin kei jong ka loinu, ama in a um suti hi jeh a chun ka loinu ka call in, ka loinu koma chun, he o hi, ahai le lim, emergency drugs ho jouse chu pu in lang, oxygen concentrator hilou a le, emergency man ho, BP apparatus ho, pulse oximeter ho chu pu in lang che uvin ka ti le ka loinu hin. Jingkah chun KSO hon ei kou uvin, tuni kon, ipi ham eihon, pastor pa in jong chun, concentrate kichu o chu alhan doh hin in ka lhung pan tuni bu jong ka na hi lai pi tin ken jong nang bu ni ani lo chu thupi poi chi lo uvin kei duty ko min ka chi thei poi ka ti le. Ama jong kigu in ken Steve Mangcha KSO ipi ham. Ama pa ka call in, gari gangchel in tol in lang, ka loinu pu in lang, he o, KSO president pa in, ka hai khop ta poi ti e chi uvin ka tin hi le, ama in jong. Ka in, na loinu ka tha in, in ka lhun hi lai, ta kile loi in ka te, nung lhai kit in lang, chi in ka ti le, ipi po dam ti in, oxygen ho kichu ho chu pusoh kei uvin lang, BP apparatus ho, pulse ho pu uvin lang, chi uvin ka tin, ta hi ken jong ka call kit in, chomkhat ka call kit in, hospital a na hung pa te teng a lou hon hung lah pa diu hi oxygen emergency drugs themkhat kichu ho chu kichu doh hi lai in chin na chun chu ho chu hung la uvin lang ka tin, ama hong chu hung phei uvin chu chomkhat chu hin minute 5 chu dung hin he o hin ka ga call kit in he o ina ti am na pha dom am iti na lum am flat na lum hi flat na na lum a le thei lou de hin, na lu lang chun lukhap tampi tah koi hin in lang, blanket ho koi hin in lang, kijam chu themkhat kijam sang ka ti le, biam tu hin ka pha dom mi, an tu in ka pha dom mi, imacha ka ti kit ta poi tin. Chuphat na chun kei jong, he o, olmo hin ka hung diu hi ka loi ho hung di tai, tin kei chu achi ding a mo ke bu lo, ji chu duty ka um pe ta hi, na chun duty pe na chu kipotdoh thei lou chun. Vang chu ka lung chu, ka lungthim chu anom mo kei in, ka lungsung hin chi in, tabang ei kisol sol jing in, chomkhat minute 5 jou hin message in thot in, ka hai thei ta poi, please help me, an tin message an thot in minute 5 jou hin. Kei jong chu, ka natoh chu ka dalha in ka leng su jing tan ka doctor pa koma ka u dam moi ka chi lou le hi thei poi ka ti le, ana chi sang in amaho jong hung sa in ipi dinga patient ho na dalha u tham na duty hi pe na ta. Ka insung mi apoimo jo hi ka tin kong ka jo jo ka sen ka insung mi ka u hi ka u ta ta hi apoimo jo hi ka tin ka natoh chu pan ske ka dalha in ka leng su in Steve le ka loinu in, kihong gangchel in he o ti an chu ka dal uvin hi le ama chu ka lhun uva le ana pha in he o ipi na ti am ka ti le tan ha chun jan a chun ka hai khop hi in hi vangin chu tin ka hai khop la hi in hi le tua hi ka hai khop, ni ve ham ahung um ta hi atin. Ka um ka ga lhun chomkhat sa chu ti chu ahung kipan pai kit jing in ahung kipat pai phat na chu. Ken jong chi, ahi thei ta poi ka ti ka lung in a um in, BP ka check le, a BP chu asang mama jing in, ajinu komin he o BP hi asang in a BP low pi mang ka ti le BP anei na asot tan, hi jong le BP low jong anei kha poi tin chuphat na chun, gangchel in blood test jong ka la uvin blood test bol ding ka ti uvin blood jong ka la doh uvin, BP tablet neh sah ding, BP low neh sah ding ka ti jong le BP low um lou phat in gangchel in lekha in ka jin Steve ka so uvin hospital in blood to BP low ka cho so uvin Steve jong kile masang in he o hi, Hospital a ka call in, kei jong hospital koma doctor pa ka call in, ka u hi hiti ti ahi e, a complain ho ama in, avot, ka lhun lhun na chu atahsa ho, ka tham a le avot jing in, he u na tahsa hiti hi adap ji ham kati le, ka he hi adap ji nai le, tuni hiti in adap, ati hi tuam lom e adap poi tin, ken jong ji nu ka dong in, he u ka u hi atahsa ti hi dap jing ji ham kati le, Bem, ka he poi ken ipi bol ham jong ka he ta poi tin ama jong alunggim, ka lung agim. Jong le, chuta sa serious ahi pon, cardiac arrest, cardiac attack, heart beat, heart stroke, BP stroke, hi jin chu ni macha ke bol thei pon. Ken jong hi, he o, ajinu kama ka po den, he o, hi poi hospital in kang chalin po te ka u hi ka ti. Aman jong hi ngi bol, po te tin cha chun pu jong chu imacha ati pon, hoi te in aham in, ken jong ka sei, he o, hospital in ka chi u te, ECG to echo i bol diu hi, ECG to echo na hi, ECG. He nge boi ga ke pu nge tin chu chu alup nu koma chu ko min, alup nu koma chu ko min ama cha ke pu ti ji chu atu ka ho ga ke khial bu, avan ho ga ke khial ti ji chu. Kei lam kei e ki ho ang ho chu nu mo ka sa min ko loi nu chu ka apo tu na le. Mang chu ti chu hong thu in. Kang chalin hospital ka call in ko ambulance in sol pu tin ka ti le. Ambulance jong chu ahung lhung kit thei pon. Tichun Steve to, koi ko ham ka hi uvin, kon jong ka jo chan uvin, ka la uvin. Pathen in atep in kong chu, ana hitan tin. We could not save him. Gel, ka gel jong le, a gel ji jong ka he lou he, u hi ti dinga ka tahsan lou pen u. Ipi le, Pathen thilgon hin tin, Hichan chu hitan te ka phalah na ka kipah e. Bem hi ama khut tah a, chule ama mitmu chang tah a, bei hi jin. Thuhah cheh cheh jongle ama dinga hi, thuhah dihset ding ahin, ana hethem u hitin. Tun, Pastor Pu Reverend Silas, a network kisuh le ama phat ana pe kit u hitin, phat chaina lang u, ana mano tau hite. Hello. Ka ja thei tau e, Pastor Pu. Kei kikhat chu. Ka network hi unstable in tin. Ya chu, achaba hung hi khat hin. Kipa umin, ipi hijongle, i sei, jo a ka sei ban chu hin sei leng. Pathen a kona lungmonna i thupi uva, Pathen a kona lungmonna kipe lou uva le, mihem hina chun thohhah lheh jeng ding hi ti chu tahsan in mama jeng in. Kei tuni hin, bol thei pen chu Pathen hi ngai taupi nau hin tin. Tunia condolence service a hung jao ho jouse, lungthim in hung kiging cheh, lungthim in taupi cheh u hitin. Keiman oging in insung mite a dingin taona hin nei kate. Tau hite. Ei ngailu uva hin jing ka Pau Pathen, Pakai tuni in ka sopi pau ka ngailut tau Lalboi in, in mol in san uvin. Mihem hinan ka gel teng ule Pakai, nangman ka puna uvin, hahsa kasa mama jing jing uvin. Hijongle Pathen, nangman tuni hin ama aphatna tippi nikho hung lhung ahin, nangman na kilah ahitai ti ka het teng ule ka lungmong jing uvin ahi. Tuni hin Pakai, nangman man na umpi a, lungmonna, lhamonna napeh dingin nahenga kahin taopi nahi. Chua kona hi Pakai nangman athah tah hi, a insung uva lungmonna kidang tah a nangman napeh a, chule Pakai achate ni jong nangman hitia chu amalam khankho lhon ding, hinkho lhon ding nangman apha pha nagotpeh a, nangman nachintup a, naventup jing jing dingin nahenga kataopi nahi. Pakai nangman hiti chun, jing nikho teng jongle Pakai nangman das in lama poh ding program ho umin, in lam damsel a lhun a, hitia chu in muna Pakai nangman kilom tah a nangman vuilimna ho program kigong ho jouse lolhing tah a chelhah thei dingin nangman hiche program kigong ho jouse jong nakhut a kahin kigopsah uvin. Ka Pakai nangman jongle flight a lennau hihen lang, gari a lamlhah nau hijongle Pathen nangman lam lungthung tia napui a, in mun damsel a kalhun theina diuvin Pakai nangman panpina ngaichan kahin taopi nahi. Pakai nangman hiti chun, nangma kona lungmonna kamu lou uva le mihem keima ho kakipito thei pouvin, jongle mihem keima ho hinan, hiche hi thu hahsa kasa jiuvin, hijongle Pathen nathutheng a kasim, kamu bang uva, na Bible a kamu bang uva hi Pathen lungmonna dihtah nanga kona hung hin, lungmonna lhagao chun Pakai nangman a insung u hi hin vil kit in tin nangma kahin kouvin. Hiche nga hi ka Pakai Jesu Christa mina katao uhi. Amen. Amen. Paumin lungmonna thu le lungmonna insung miten anei theina diuva Pathen anga taopina Reverend Silas KWS a konin ina nei un. Tuhin in langa kona apupa kiti, Lalboi dinga apupa tiuvin, houlimna phat ahin man thei ding le, ahung lut thei le, aum le phat ana peu hite. U Lalboi pupa in langa kona phat hin mang dinga hin sei chu nom le lungset tah in unmute hin kibol in lang phat hin mang dingin kan ti mai. Ka hung lut thei poi tia, tu chun hung lut lo kati le hung lut hi ja. Na um le hin sei o Lalboi pupa phat, nang phat ahi. Lun just minute khat tabang phan peo man kho sa le ana. Ange hung lut thei am? Ahung lut thei, hung lut thei lou chu khatvei nan confirm ding ham pa. Mi 100 chet hi ahung lut thei hi ve ta lun. 99 hi a chu hung lut in kati le hung lut a 100 hi chu. Oh. Ka call in ahi thei lou le la. Koi pi ham mangcha ham. Na hung lut thei a. Kei kai bo hi. Mangcha hi ba. Pupa i tiu hi. Hung lut o, tun hung lut o. 97 boi ta, to na lut. Hung gel thim tan, hau pun, ken ot inge tin ama han left di hin, in try sa opa. KSO Pune a konin jong lunghempina thuthot imu uvin, KSO Pune ho chunga jong kipa thu isei uve. Phat khum khana taona mang ding, Pastor Letpao hi um nam? Ka um e. Oh, nom le, kipa um e, pao in jo lang le. Nom lou, kahin phat chet masa da he. Lou, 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 mang sa. Lalboi pupa, nahung lut thei ta am? Lun, min lun. Oh. Mi 94 bou hi a, ahung lut thei mama hi. Ga sei tiu le, chika chu, keiho Kamna Ali Prayer Cell ten, thu chomcha ka sei nom uva na. Ole, ole. Lamkai nu chu Deborah hi a kinu dan in tin, kei in request a, chomcha ka sei nom u ama, prayer cell lamkai ho toh khel a, kahin sei nom u chu hile, Pa Lalboi hi, Kamna Ali Prayer Cell hi athisa tabang a, ana cho hing ahin, ichan ham khat a hi prayer cell ana ngailut, society ngailut keu hilouvin, tutua prayer cell kisulip kit hi Pa Lalboi ana ha pan jal ahi ti chu amasapen a, lamkai hon kahin seidoh nom u ahin. Prayer cell Kamnahali Pa Lalboi in eidalhah u hi kapana lheh uvin, keiho hi prayer cell, ama jeh a hi, aman eidalhah jeh uva hi, kahung hatmo lheh diu dan in kamu uvin, aman eidalhah u hin. Chule, adalhah, aloinu toh naote ni ding jong hepina sangtah kagel uvin, lamkai ho hi thusei theilou leuvin kaum tauvin. Ahinla mipin neihetpi uva, taona a neihin geldoh uva prayer cell houbung mite hon. Chule, adalhah insung mite ho jong, alhamonna diuva prayer cell ten, taona toh, Pathen koma thumpina kanei uve ti chu, chomcha lamkai ten asei theilou jeh uva kei in seisah u hichan chu hitante, kakipah uve. Lun phat um nalai, Lun. A insung mite chu hung lut thei tauvam, nan man thei e, hou neo kholou. Okay. Message a chu phat kan thum thum le ni pe hiuvin, voice a kan kithum tho hin. Amasapen in tuni lha Pu Lalboi condolence Zoom online a host in bolpi ho chunga, KWA chunga kipa thu kan seijin, houlim lou ding kati le in langa hi, khosung mi ho, pute pate ho khat le ni Zoom service a hi jao dinga kati ma hin amaho village hi jeh chun, ahung jao theilou ding hi kaging cha in jeh chun kin phat thom jong le kan kithum tho hin. Ajeh chu, Pu Lalboi hi keini kho khat kahi hon in hia chu. Keini bouseh kahi pon, tua iga het diu chu. Hiche Mongpijang, Sadar Hills Mongpijang kiti hi, Motbung toh Sapormeina kikah ahin, keiho khoa pat hin kei kahin, Pu Lalboi te ahin, chuteng le tua Assistant Commandant katupa Thangkhojang toh Mercy a in neipi, chuteng le nao tamlou cha kaum u ahin, adammona hi hapta khat hapta ni chung che tan, tulai dinmun iheuvin, ga kivilto nom a kivilto a, ana ahilou le aboi ho ga kisisah to jong hi, phat um theilou jeh chun phone hin kakiheto to jiuvin, Sunday ni chan gei chu kakiheto uvin, ahin tunin hitobang vangsetna Pathen thilgon alhun hi poh hahsa lheh jengin, kei jong kalu bel son te phan kalung jong amo jeng jung jengin, ahiba kilo diham Pathen thilgon imai inte tia chu, Pathen koma lungmonna kihol ding imai intin, kaga seinom pen chu tujan in, Pu Lalboi aman eidalhahna chung uva kipa thu seilou ding hi kanom pon, ajeh chu in langa a u anao, ahilou le houbung mi, khosung mi pang le amaho sei dinga chu ngehna kana nei hi, amaho hung pang tapouvin, kin Bangalore a um hijongleng khosung mi, houbung mi thalheng in hin sei jenge tia chu kahung kigel lhah ahin. Hijeh chun khatna KWS Bangalore, adam lai henlang tuni khoa thilsoh ho hijongle kipolkhomna, kivopkhomna ho, Pathen ihoukhomna ho, chuteng le social a kimanchah khomna ho ngai aumin it um lheh jengin ama toh hinkho imanna ho tunin aman eidalhauvin, ipi jongle, ama hinkhoa Pathen atippi phat ho lhung ahin, hijeh chun, KWS in tuni khoa ama in eidalhahna chung uva condolence mipi jouse, tahmel in kikhom thei tahih jongleu hen, Zoom online mangcha a mi ijat ham khat ikikhop thei u hi, hiche hi kipa thu kan seinom in ahi. Chuteng le anina chun KSO Bangalore, jan hi tuni Bangalore jong weather ahoi behseh pon, ga lhai lena dingin jong anom pon ahin, dammo veisetna hahsatna chungchang ahin jo thei top in pan alauvin, phat apeuvin, hiche ho hi pachat um mama jenguvin, executive member ho hin, chuteng le COVID care team ho hin, Kipa thu hi iti kisei le amaho dinga hi lungna chim um dem ti vang chu kisei jou pon. Ahin, kho khat veng khat kahi nauva konin, kipa thu achung cheh uva, hiche a boi ho jouse, KSO, executive, chuteng le COVID care ho chunga kipa thu kan sei e. Chuteng le ama chungchang a hin sei ding tamin, keiho hi kaneo uva patna, leng khat ahilou le loi khat kahung hi peh uvin, ahin kei a ding chun kapute dol ahin. Hiche thusim ho hi kisei le kisei jou lou ding hin tunin, ipi hile, achaina in, Pathen koma houbung mite ahilou le Bangalore a um sopi u le nao jousen, tuni khoa hi Seigoulen ahin, daina ahin, pine ahin. Amaho jousen lungmonna Pathen a kona nei uva, chuteng le damlou ho jong damlouna a kona damna um theina dingin, taona in kop cheh ute ti chu ngehna kanei hin, seikhel seival um kha le kingaidam utin, kin phat chomcha kan lah na chan chu tante. Kipa umin, in langa kona hung lut dinga iti ho chu hung lut thei kha um kha am? Lalboi pupa nahung lut ding tam? Nahung lut le unmute in kibol lang sei o. Ahile Lun, ikhat password a chu boi jeh le kilom a, nga da tau te le. Enge, U Haoneo, kho khat na ahung khompi in kipa thu chule, apaham, tun lha hitabang kin in nei ho, insung mi lang, ahilou le khosung mi lang ho alungdamna thu sei u chu, alhingset ne tin ala tau hitin, tu alung agangthei pen a airport langa pu diu tup ho ahi jeh chun program u hi hung kisuchom a ahithei chana chu houbung or organization te ho bou hung kipe a individual a phat ong hung kihong lou ahi ti chu ana hethem u hitin, houlim nom a phat mang nom ho tampi um diu katahsan in, hijongle aphat, a situation dungjuiya phat ihin tol u, ihin man u ahi jeh in, ana hethem dingin, phat mang nom ho chunga na hethem nau kahin thum e. Tuhin, tuni lha, KSO ho makaina a airport na along lhutna diu ahin, chule jing nikho a flight a, jing le jingkah a flight a in lam pohlhungna diu ahin, phatecha a program te ho, kimanchan ho, Pathen mapuina ichanna diu le iphat ho jouse khumkhana, Pastor Letpao Haokip, ama phat nana peu tin, chu kichai le tuni lha a condolence service iman nau chomcha hung hi ding ahitai. Chule Zoom limit 100 bou ahi jeh a hung pang theilou ho, houbung minin na hethem nau kahin thum uvin, hitabang thil ho hin eilhun khum diu hi ana kihe le, Zoom jong hi upgrade ana bol ding dan chu ahin. Ahin, thil chomcha eiboi u le chu hi ana kigel pha tapon, hijongle hithei khamkham a ikimanchah nau, ilungnau chim lou jongle, lungna chim mai u hitin, tuhin Pastor Letpao phat khumkhana nei dingin phat ipe tauvin ahi. Phat jouse khumkha dinga taona mang ding hijong leng, chang khat kaseidoh nom in, jou a chu phat man ding katia le phat chu limit ahi jeh chun, tamtah phat kilo nom pon, akihethem mama jengin. Tuni lha a, tuni kho idalha pau, KSO President pa, Pa Khailal hi. KSO lamkai ahi toh kilhonna, Bangalore a Kuki ho jouse dinga mi mantam tah ahi. Ahi toh kilhonin mi jousen puna in, chule adeh in, tunin keiho Harmon Baptist Church Bangalore in jong, kalunghempi nau kahin phongdoh in, Pathen henga aman adalhah ajeh a cha insung mi dinga taona kinei jompi ding ahi ti hi, a insung mite jouse jat dang le ama akikhop khompi ho loi le pai jouse jat kaga seidoh hin tin, Pathen henga kipa seina mabana le taona ana nei u hite. Pakai hingjing Pathen ngailut dimset nangman neilungsetna ho hi akidangin, Pakai nangma thilbol theina nangma program ho hi mihingin agona apeldoh thei ahipon, hiche tuni nikho a. Hitabanga ahing changsen, condolence thil umna kaneipiu, kasopipau, ka upau, kanaopau, kagolpau hiche sopipa Khailal hi Pakai. Ahinkho tamtah hiche Bangalore khopi sunga ana mangin, mi tamtah toh hinkho ana mang khomin, loi le pai society dingin thil phachom tamtah aboldoh in Pakai. Ahile Pakai nangma thusah dungjuiya, nangma thutep dungjuiyin tuni in hiche khopi sunga ahinkho mo lemin Pakai. Hitabanga tujan mama a airport lhunga, jingteng le apenna nu le pa chenna khosahna Manipur gamjona kalsong ding ahitan Pakai. Aman kho hepha talou jongle, ama nangma koma choldoh a, nangma angsung lungma um ta jongle, adalhah cheng aji kasopinu kagolnu Henei kanaonu ama lungmonna pen lang, damtheina pen lang, lunglenna pen lang. Chule achate ni, Seigolin ahin, Daina ahin, amani jong anu dinga lungmonna hilhana, amani jong Pakai nangma damtheina pea, loupina le khonung katao in ahi. Chule ama atohkhompi, KW lama atohkhompi ho hin, chule KSO a atohkhompi ho, ama lamkai, lubuh pen ahin, anoja ho adalhah chengse jong thanna pen lang. Lamkai pan dalhah jongle anoiya ho hansanna pen lang, loupina le khu in lang. Amaho atoh u kikhel louva, hatcheh joh a pan thei ni jong, atohkhompi jouse jong phatthei bohna katao in ahi. Pakai jong tuni kho a ama chunga hung boi, KSO lam henlang, KWS lam henlang, chule TYA lam, lam chom chom a kiloikhomna chom chom a, ama ngailu a, ama insunga kisalel jouse nangma loupina in, thanna pen lang phatthei boh ding katao in ahi. Pakai thilbol thei Pathen, tun kan phat ta. Hitabanga hung jao nom, jao thei lou jou. Natep nikho chu hung lungdel Pakai nangman, ama adalhah, anu apa, aji acha, a insung mi, ama chunga lunghem jouse lungmonna pen lang. Chule tunia ama jal a lunghem, hiche khopia um jouse le, ama ngailu a, Kuki nam sung um jouse nangma lungmon pen katao in ahi. Pakai tun lha jong Hitabanga vannoi lei ma kapona nau seikhom te hilou jong, nangma phatthei bohna hiche internet mangcha a, hitabang kalunghempi nau kan seikhom nauva, kakiman khomna sung uva, boina hahsatna umlou hel damsel cha neichaisah, chaite neikoi jiuvin, lai an lamkai hen lang, nachoa houlim hen lang, ahung houlim jouse chunga kipa thu kasei uvin ahi. Pakai jing Pathen kaphat u kan sei tauvin, Pakai alung ho le, aman boipa damtah a boina umlouva, airport ma lhunna, airport a kona, vanleng a che a, jing teng le alhunna ding dol Manipur a, apenna mun nu le pa sopi sanggam tamna mun alhunna, boina umlou hel a, nangma thupeh banga, leiset chu leiset a kikit ati banga chu, leiset a vuilim a um theina dingin, nangma lhagao theng in lhonpi jing tan tin, kaboncha thalheng a hiche kasopi pau, tong chungchang a hi, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Amen. Kipa ume tuni la hung pang ho jouse. Apu pau chun, kahung lutdoh thei poi. Ahivangin kei khel in greetings ahung jao ho jouse chunga kipa thu eina seipeh in atin apu pa chun. Hia chu ama mina kahin sei e. Ateng le KWS min in jong ahung jao jouse chunga, nabonchau chunga kipa thu kahin sei e. Damsel cheh ute. Amen. Mangpha ute. El le mong kiti le, iginchat sang uva, ipi ham, chena ding dan ho ahung na vah phat na chu, lap thei le lap mo a program gangchel a ihung gon u hin, hijongle tampi hung pang da un, muntina hung pang ho jouse, chairman pun ahin seitan, avel vel in nachung uva kipa thu isei uve. Chi Lalboi te in ahin na. Lun. Kan vetsah diu cha. Hello. Chi Lalboi. U Lalboi te in ahin na. Khulanga thilong ka buipi hong chu hung lhung tauvin. Tua hi bu ani u hin, chi TSA langa pan in jong sopi ho jam khat ahung in. Lamkai ho chule, langa KSO langa pan a long ka buipi ho chun tua hi bu ani u hi, U Lalboi te na. Kahin kipapi uve, pachatna sangpen kahin pe uve. Tua hi aji achate hi COVID test ga kibol u hin hospital a pat na hung kipat doh u hitan, an jou le, chomkhat jou le hin in hung lhung tauvin te. Kipa ume, nahin update. Kipa ume. Khat umin. La import thei di ham? Ha? 10 vel a kipat doh di tiu chu la. Ipi nati? Airport pu la vel a kipat. Kum 10. Ka 10. Chulai la, chin in a pat na hi an toh te ti ba na. Tu chana update kimu chu hi a. Kum 3 vel le cha pat na hi, a in a pat na kipat doh ding ti chu, tu chana update kimu chu hi. Ahile, Indo langa chu pung 10 a airport lhun ngai ta, nasatah hin no uva. Cha chu pan lam nga. Ati lu pa vang chu, huti mai thei na, khulanga apu mai thei u hitai. Ahinla. Indo a chu update kamu dungjuia chu kahin sei hi. Kipa ume, khulanga pat nge insung nen. Chu. Pung 10 a che doh den ti teitei le executive ho chu an noa ka kino hai man lou lou a kahin bol u le, Nini chang jao man talou a condolence bol doh ta, jinu chang jao man talou a. Ahi, chia chu kei jong khat pen a chu kahung lut man lou ahi e. Hai chu information in piu chu pung 10 di he tiu le pung 8 makhai a pung 10 a ding kimu ahi jeh chu. Noa ka kimo noa jing u bol man lou sanga chu ti dan a chu. Ipi jong le kipa ume, thil jouse Pathen a iga bol uva. Ina mo nan kap u jong chu iga be na le kipa um lheh jing e. Ibang lai tah a kingailutna lentah iso chu kipa ume. Langa kitchen langa chat ho khu mo khu hi ve tun lha a. Ho di cha ding sin pi ho. Kei a in kache khai a jui khat, ling in thot u chu kajui le ka battery a down phat a chu a in u kilhung jou talou. Oh. Aji cha te hi amu la. Program kichai ta jong le. Unei te ho, ho jong. Hitia hi i vet vet thei ding uva, ita hi i koi diu ham? Henge, koi thei he, Mildon. Henge. Aji cha te jong lhun kah chan ho beh chu koi thei, koi nom ba le na. Yam. Min nang na network bou chu hung chau thim thim na tai jo le. Phone na ja hi a na. Amo min i jam hi a na. Na hung kichai khai kha na hi le lai a um ho la chu khat in hin. Okay. Uvin lang na. Pen pa just. Ale. Na fel uve, na fel uve. Lhai um e. Tulai a hospital a che vang chu agimnei phot e. A speciality a kona Ambedkar kachiu chu. As khogem nung bangin doctor la mu ding umlou, koima chan kimupi nom lou, aha dan dan chu. Ambedkar chu ba ta na khogem nung bang jing chu la. Ji umlou chu. Koima umlou, eiho chang themkhat sei mo le. Doctor ho la mu ding umlou. Ambedkar lai ong mi dimset hi a tuni chu eiho bou kihiu chu la. Eiho abang doh ta. Anni ho chun eiho hi aja uva min. Hi aja ve, aja ve. Kipa mi han e u. Na pon to ve. Ahin social distancing pata a SOP jui cheh ding tiu te. Chairman pun na sei chu apha e. Eiho hi, eimi te hi social distancing i bol thei pouvin, neokhat i kiha bol deu ngai e. Enge, chi hi, hilkho. Kiven tu khalval adang lou e. Ahi. Mi Ambedkar te chun keiho patient ho jong accommodate kabol jou lou hin iti keiho outside ho chu iti kalah diu ham ati jeng u hena. Achu boi e. Nei chu ahung lhung tai atiu lou ha, tua chu. Ahung lut de tam ai na chu. Hung lhung nai lou. Oh, hung kipan doh na. WhatsApp langa chu. Anjo langa chu. Anjo langa chu kong kipan doh tauve ti hi ana. Oh. Ti chan hin la diu ham vang kihe nai lou. Ale na battery chu na dai di na min. Am na lai ne, am lou le lai la charger khat pen pen ni lai. Tapoi sau lai sia kipai he min. Eiho jong lai a chu dana kigel he tuai. Tunia chu Ambedkar a pat na chu lang kana jut no ta. Kei lampi a kaman pa chu la. Ainu chu kalut kha lou lai ja chu. Jan lha chu Lalboi in phone a tu jingkah a inaugurate di thu asei a kei chun. Lalboi, nang jong damdoh til nahin, kei jong damdoh til kahin. Mi la lha lou de ta chu kana sei chu. An lha ta chu. Oxygen, oxy concentrator, COVID care center a chun inaugurate bol u hitin. Nang jong hung in lang thu hung sei in tia, kei kahung doh lou di, kei tua hi potdoh lou di advice hi kibol hin na. Tong hi chi nalai hi chu kalol thah thah jeng nalai. Hijeh hi, nang jong damdoh til nahin na chauvin. Chu chu bol pou ti kholanga pastor pu toh um in na bol tauvin te, kana tipi hi chu. Kakihou hon akichai na hi jan lha chu si chu. Anom mo dan chu. Hi chu la ma chun program phabep pi asep hi a. Hinkho hi ahi ti tai, jing a di program, thai a ding, khovei a ding, i sem lhang lah vang a hi, i mu dam i mu lou ding ti jong kihe lou. Ahi ti tai. Okay. Okay. Sitai, sitai, ama. Um lou ham charger. Charger um lou ham. Ahile flight a chu koi koi na jui dam? 7, 8 minutes ha. Hung lhung va tauvin te. 10 minutes ho tabang. Ati ve. An mai lang u hi. Na chi hon le na. Gari sunga chun na. Hong hon le. Ka charge chun. Ka lai chun. Amin khat am register. Hon le lang, kai khat pa adapter chu. Chi lai khat. Adapter ma ka. Wire, wire chu, chu ma ki bu chu ya na. Sa hon le lang na. Gin, chi chu, amaho ticket din na. Chi, Saigolin nu to, Saigolin a to, Daina ticket. Oh. Le, akilhanpi ding ahi, U Chong Pastor pi to. U Hap na, amaho ni. Koi koi na jui di ham langa chu. In langa. U Chong Pastor pi. To U Hap. In langa jui di hi aji acha Robin nu to, Pastor Obed loi nu hung kiti dan ahi. Hello. Hoi, hoi. Hello, hello. Pung khat lai lai, cargo lai na pung khat. Pung khat cargo. Yo, bhai, ya, kahung di ya, bhai, lo di to. Adang ong ka lo mo ni. Ni di ko so so mo na. Go so so ya mo ni, pung khat, pung khat, pung khat. Pung ni pung thum la kipat doh ngai. Ni hung di tam, tam to ke so yang tam to. Isu tu le boi di ya, ahung di jo to ya to ta go lam tu. Ka het lou chu la. Hena, hena ka ni min. Ni min chu na he, ni min chu na he. Te ki nang. He chu min chu. Pung khat le airport, pung khat makhai le airport hung. Ka het lou chu la. Aji acha tu nang tung e. Ka loinu hin. Masapen hi loinu hin, abana achate ni hi. Daina achanu. बोतल ये वाला है, चलेगा? This is weird. This is awkward, this one. What? Hiche ticket pa chu na, kuti jam pa ni te. Hung ka ti pa ti ho di. Airport ti ho di. Airport ti ho di ma. Pass. Flight ticket chu pass jeng chu. Hung kile lang na. Hung kile lang na. Jingkah le va tu koima um lou. PM lang na na, flight ticket um na. Flight ticket, train ticket, ticket pass jeng ya. Tu la ya. Formula na ha. Okay, Peninsula pa. Ro, ya pa tol de. Sungo na sot ta su bong mai. Zoom meeting chu condolence service chu tai a to. Tai a. Koima houlim na. Zoom service chu kitai to. Ama, ita tiang kina. Nini chu thim jo. Nini le chate ho hi thei ding le na, taona phat le tilkhouna ka bol. Lhadohna tum na. Ye jo lo le. Chete ko na. Hilou ta kichai ta kinga chu. Themkhat ache doh chu. Atoupi ta bou man cha. talou pi na. Bank account in aji lou ji uva chu. Finance ko mo ba na. Try to na. Ya ka bolai thei lou chu. Min na bol chu chalai mi a boi lou ti ta. Phone na chu OTP ka thum bol. 3346. 33. 46. 25. 88. OTP hung ti cha. OTP khat hung e thei tan te ipi o. 0698. Ipi ham KWS a? Ipi ham condolence a hung, double a chi hung. Kidan ni nia abol. Mancha Nengboi ko, advaha, treasurer le ko, sum na ko na. Treasurer, finance secretary. Pu Mangneo, doh nom nanei ham, thil khat naga sei. Ka misa um kha mo. Na mute na ima ka ja thei lou piu a. Oh, ipi lou, kei toh lai a, dou ding cha ka kihou mei mei bou che lou na. Okay, okay. Ipi sei di tiu ham. Tua chu. Tua hi, keiho na themkhat, KSO executive ho toh. Chukit le eiho Kammanahalli prayer cell hong chun airport chan beh gache di tiuvin tin na. Keiho chu gache uvin katin. Oh. Langa ho, in langa ho na. In langa ho nan sei fel phat phat u le na. Amaho kichai chai u le. Kaya, to ham ning koi tua chu. Tua hi ina ka um e. Kei jong injo chana chu ka hung thun pana na. Amaho langa na che lou. Chulangin phat chomcha khat ka mang nom uvin na. Ai loi te hon, phat chom khat hin mang uvinge. Hinge. Kei chu kahi, tunia hi. Naopa chu kum ko ka te lai ni ta ko ding. Kei ding ti ko pa ding ma, kum vai kum kahi. Kei chun, ni ni no. Kei le chom khat, ko ni pa chu ka ni ni. Kei chun, pa ni ni, ko chun da ko ni. Lalboi, Pastor Lalboi PCR pa. Dang chong chu sei lo, nei tam lo le, ai tu ka sei ti lo, sei ti le pa lo. Sei ti. Nei le ti su ka ngai sa, no, Kakipah uve Pakai, chini man hi jong le, sopi sanggam loi le pai, u le nao hina a, kia chu khat le khat kilhamon thei dinga, nangman eihon phat phat hin musahna lai jeh uvin, kakipah uvin, min loupi sangtah kathangvah uve. Nilhah tuni Pakai, thina chunga ichate, keiho le keiho, lungmon kakipeto thei pouve hijongle, lungmon ahi henlang, lungmon ahi henlang, ipi hijongle, jouse, nangma puna um hijeh in, tunia, achomcha, hung kimanchah diuva, houlim diu ahi henlang, kan chom chom a, hitia chu kilhamonna thu sei diu ahi jong, insung mite a dinga, nangma phatthei boh a, lungmon thamonna le, insung mipa in, dalhahna chunga uva, Pakai, tununga, amaho in jong, nangma songpum le nangma tahsan puma, ka inchen khosah kisemna, ahilou hinkho manna a, anei theina diuva, nangma phatthei boh uva, tia chu khat cheh, nei umpi diu ngaicha in, thangvah pum in panpi jin, Pakai Jesu Christa min in nangma pum tauve. Amen. Ban ka chu TCF hung thalenga, ma jong pun sen na. Yin no. Ai wai no. Ngai la ano lu na ai to. Midang in ai. Midang ni to so ne association min la lo lem ni na ai. Keima ta ai ne ne. Min sai lo le. Ama ti chu ipu de na i. Nunga nang ho ko cha. Ni ti. I. Bia ma Pathen sunga. Pathen in apan in da ni ti. Ala. An ka che. Nia tu chunga. Tamtah sing, happy tamtah sing. Hola chunga. Tu chu. Mi u sin, ti na pe dinga tam chunga ni. Internet ni pau jing. Ila. Pathen in. Zo nan ti a ti a. Pathen in ajing adat te ya. Zo nan ti. Ko zo nan ti. Ko zo nan ti. Asin zo nan ti. Tu. Amu ya ka kipa hi la. Ti mai le hen. Au. Tua jong. Chat lo ga tin ka. Kina da ha chung va nangma. Ji na ji hin lu chi na ngai na gel tu si na pa. Pathen. Pathen na ngai na pa ya. Pathen chu. Ko dinga. Sa pen ni. Te bo ji na hin, nai na hin, ama ni. Hi ka lo dem. Ya ka pat chenga. Pan na la di na chu. Insunga masanga sei bo le pan tau na ma na mai cha ma si ma lamkai hi tu nangman lamkai hin de. Hon cha he nangin nu le pa nang. Nangmai. Lungneo na. Henge, sei ma ko na ka di hi na mo si di hi ko na. Ko chu, pathum, kiti le, pathum. Lo mai. Ha. chenga na kona. Iti le, achate hi, amit so da. Iti le, achate, apa um le, hello, apa ham. Apa la di na chu. Bangalore a hung le, Bangalore a hung di hi ti jong. Heti gel khat a hung di, hung dong na chu mo, in ka la ma lai wa. Ka ki mo. Hung ni a lai pin a na to na chu. An lung hap masa. Lunggel tamtah sei khom dia, lunggel tamtah kinei khom di hin, hung di pa pa, hung na rai chu ka ti jam mo ding, hung nai pa, lunggel tamtah sei. Mihem kilunggel le, mihem ngaitu, kilunggel kisei ahi, lai, ko cha kin ko nai, tu ni na ma, tu cha pa lo le, ai, ko la. Ai, kei jong chu, achi tabang pe. Kei jong chu tabang hi tu, keima ti chen kahin tai. Kinep dan chu 78 ti kahin de, khompi na kinep dan. Ahivang ani chu, ti ni chen dia de, bang. Ve din. Kung neo uvin, chi hi. Ahi jong le. Kung ko ni pa. Ai, la, la, boy ne. Mi kidem tu hen lang, mi kiseise tu hen lang, mi kiti jong le ama hi, koima cha toh lungnom mo, ahilou le, koima cha deh lou va. Chom ding la hin pung khat ahi, ya la hin. Insung mite, ko keu hilou vin, nang lou ko keu a um, ko i mite a ding a jong. Ni chun, tu hin, ho bi, si, u ol hen lang, Bangalore khopi a hin, In ho tabang khat hung um ham le. Dei dei a hi, mi jouse hin ama hi ngai ding hi ti jong hi akimu in ahile, jing in, la, ama bol thei pouvin, ama bang uvin, nei ken lo. Ama bol thei pouvin, ama pat jong, kito thei pouvin hijongle. Tunin, mi jouse bol thei Pathen in, Pathen in mi sunga mi nu, achate ni, Jesu ding le kal ding a, min sina pi hi Pathen in bol. Da, holi masa in sei ma ma chu, in dong, tahsan na, in chak na, ana nei ji a, in pa sa nu ni hi, dei han lang hi, ahin ko hi, in, ilang hi han lang hi la insung hi, hin de ko le in ke ti a jong sa, in, chun, pang ta a, in dong, ta ten, ko ding ge na, insung kan ko ding ge na, te se ho se ni se le numei ka ta chanu ti a, nu chanu ti a. Nu kim le, ta ding hi. Ka ding hi, ahivang. Nu hi koi lo, lo ting le, ka na ko. Ka ti hi, bol se lo ding a, ka hi. Hi ding. Ni sumi, ka hi na ha bol la, hi le, sunga chate ni. Pa lhangaina chu ei nei jing phang ding ahi. Ipi ham lam hile, pa teni hin insung a, pa ngaina pa hi, asumil thei lhon, nu chunga, akingaito thei lhon dan pa jong ahi. Ha nge na nge ding hin tin, lungthim natna, ahilou vai, lhasetna, muisetna tamtah um jongle, chate ni khanpi lena hi. Kihetmo sa tah a, hinkho na man a pan na la ding ahi ti jong chu. Keiman, tua, tilkhouna tabang a, sei hin tin, chu houbung in ima kibol thei pon. Hijongle, lunghempina. Sa na in, lo lo, Christian Fellowship Church, mite ho tale ma. Kitum pon hi keiman sung pa, lungpuna a, tin. Mihem hinkho hi, na hile, tuimei tabang ahi ti masoh e, phat ache bang hin, mihem hinkho jong hi che, che jing e ti jong hi, tuni in imu uvin hiche lai insung a jong. Mi nikho in gel pha lou ding, itobang lunghemna, kana le isona. Ahung lhun ding hi koiman in tahsan lou ding, insung miten jong tahsan lou ding. Chuteng le sah le lhanga, sopi le nao hon jong koiman in gel pha lou. Thil khat ahin, hijongle. Pathen thilgon ho hi, leiset mihemte in, ipel thei u khat cha umpon, hijeh chun. Ponau tin, lainat piu hitin, ithe jongleu hen, Pathen thilgon ahi, tia hi. Ikilah mai diu hin tin. Kagel a hile, kei jong. Apuna behseh jengin, imacha, seithei bolthei, kithopin thei jong kanei pon. Ama dih dih hi ajo a ho, puna hin sei bang chun. Kho khat tabang kahiuvin keiho hi, area khat kahiuvin. Area khat kahina chung chon uva chun. Hitia hi kingaito tah a, Bangalore khopi sunga jong hi hinkho hung kahiuvin. Ama jong hin, akipa ni hihen lang, agenthei ni hijongle, eisumil pon. Sen u Lalboi hin. Phone jong eihin bol in, message jong eihin thot jin. Hitia chu kingailu tah in, kamang kahi hon in. Adammo lam jong, imacha jong kahepon. Imacha jong hi, adammo thu hi, eiseipeh pon. Ahin, hapta masa chun, khatvei eihin phone in, message jong eihin thot in, naicha ahin, Zoom meeting nei u hite, Covid care thu a hin chomkhat kihoulim u te ti, duty ko ma hi jeh chun in phone in message jong in thot in, link ho jong in thot in, ahin chomkhat chu ka kihou hon in, ai poi Lalboi. Duty ka um jeh in ka hung jao thei lou ding ahi in, mo na sei in, ka ti in, ka kihou hon in, hiche chu keini a ding ahi, ka kihouna hon kamchong ho chu achaina jong ahi ta in, chuban a chun imacha kihoulimna, WhatsApp ding chang ka kihou kit hon ta pu, in gel pha lou pen tuni nikho, sun lam chun insung mi group ma chun, adam poi in hospital a kipoi ti thu ka ga ja in, lungmo ka sah lheh jing in, ahinla imacha kibol thei poi, ka lung a gim lheh jing in. Ahin chomkhat jouvin, ahi ti tai, abei tai, hung kiti kit ahi. Ka lunggel chu iam khat ati na hin, mihem hi ti ham, pu ne ting i lunggel anop lou ting ahi le. I lung hi amo in imacha, mi ga kol ding, mi ga sei ding, imacha hung kigel doh. Ka kimo tun jing in imacha hung so thei poi. Chomkhat jouvin mi ka ga kol le le ne, koi lang ve hitam, koi lang a po tam ti chu ka ga dong le le ti le. Tulai na la sat jeh in kivil to ngailu lheh jong le, ti ho hi aum thei poi jong le, ka bol thei chan imacha kithopina ka nei jou poi jong le, lungdam sa be jong le khatvei be ka mu ka ting, hoilai mun a um ham ti chu ka hol ka ngen ka chu ho pu te in, ka hung kihong hon in, ka hung hon ahi, ka hung hon le, hilai a um tapoi ti vin. Ambernath lam chu ka jot kit hon le, ka lhun kon in, ahi thei poi, hilang Orange Mall lang he ti kit, Orange Mall lang chu ka jon kit hon in. Hiti chun na nei in, loi te hon message, location ho in thot thot ho. Chun ka jui doh uvin. Imacha la kibol thei poi, imacha la kisei thei poi. Amun a chun akimo um jing in, mingol dan a chu ta kimo to jing a, loi te ho, aboi thei thei, akipai thei thei, kimo jing a. Ahi, imacha kibol thei lou vang a chu ngailut vetsahna, hilou le, i lungset i ngailut, i tah khat ahi jeh chun, i ga che a hi jong le, ei ding a chu lungmonna khat ahi in, i hinkho a i sumil talou ding khat ahi jeh chun tuni in, hiche lai insung a jong hi hung kikalsong lut jing ahi in, sah le lang a mi tampi in gel hen lang hile, ei gel lang ei gel set mai thei hitabang na sa lai a, mi tampi kikhop na jong. Chong hi gel a le kiphal lam um kit in, phat jong akimu thei poi jong le. Tuni nikho in, insung mite nei ahi in, chuteng le naote ni ahi. Pathen in damna na pe, Pathen na bou. Na toh nau, tahsa in chen na sem nau, ijakai Pathen in na umpi jing u hen ti chu kasei nom ahi. Tamcha khat kasei be kit lang. Ei ngailut dan ama in, ei ngamsut dan jong hi. Chulai salon ahon til, ningkum lah jong chun, staff anei lou phat chun ngamsut dan ama jong in kol in. Chomkhat nei hung kithopi in, kaboi val le. Phat chun kei jong, phat kanei sunsun a chun, hapta khat na man ten ni hung khat chu kakitho. Ama koma chu ima hi a le chun. Lunggim nei imacha umlou. Kinui, kinui jing hita chu lungmong tah chu kium thei hi. Ama jong ei ngailut jeh chun kei jong kangailu in. Aman ei homtho, ei ngaichatna chu kei jong kaga pon jou lou ding chu kagel le mo kasei in. Ei, phat nei sunsun a chun. Nilhah nung jingkah hijongle, kache kakithopi. Ama jong kipah lheh jingin asumil thei poi. Ahin tuni nikho in, kihoupi thei lou. I kinepna ho jouse, i lunggel ho jouse, seina thei hite hijongle tuni in, insung mite, naote ni ahin, u nei ahin, imacha lungthom hon nen, gel pou hitin, Pathen in alah ahitai, aphat dinga, Pathen thutep mihem in akipel thei poi ti chu ihet uva chuteng le, mihem hi, i lunggel asan teng le, kama kisona ho hi atam teng ahi a jongle, khonunga dingin apha poi. Hichun, achesa chu mihem in kingaichat lheh jongle kikou thei lou ahi tah jeh in. Achesa chu chesa in koi utin. Ahina thei chan in, malam hinkho ding joh. Inchen iti kasem ding ham, ahilou le naote ho iti kahou pha ding ham. Ichan geiya kahin puihoi ding ham ti lampi joh hi. Gel in gel utin. Chuteng le naote ni ahin, amani jong lenpipi hitan, tin tah tah kon kan. Pathen in damna pe hon in tin, nang nahi in, insung mite ho jouse, tuni in Pathen in lungmonna le lhamonna nahin pe tauvin ti chu. Chomcha kasei nahin tin, kei jong ngailut vetsahna jal in tuni in imacha kabol thei pon ahi chun, tumpon khat beh hijongle, hiche hin, ga kikhum mai ta hen tia chun kalsong kahin. Ma hilou jongle chi tum pon hi. Ni jin in la tin, tin le, ei pha i chan. Sei kit ding le, tabang, isung le. Naote ho, kit ding le, ke sung le. Insung na, a ho dan ke sung ke wa. Insung. Ko, na thei na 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 kun. Insung. Lim hen ding mai. Ipa um talou. Inu ilang su, pang ben ilang su, su, ni de lu ni. Ricky te mo pa, an ne kin le, Ricky jong, man le. An ko heta a, man le su, su na, ko ko ta. Ko hi a hi. Hichun, tun a pa mai sunga, pa ta ne ko so ken ka eju. Hichun, kon chau chunga. Kipa thu kasei in Pathen in. Tabang, kipa ibol na ho, ibol na. Itoh jom ding thei uva, ibol jom ding thei na ni Pathen in ibol cha dam lai kiso kei uva nang. KSO lamkai ho hivin, KSA lamkai ho hivin, tabang, eiho, KSO hi kipapo tu na, kimangpo tu na. Eiho tu, ai, ya, ai, ni banga, ni, ya, ya, chum. Tu tabang tu, tabang, phat no hi, jam cha na hi le chun. Ni tang ha se. Lalo ta, ko te, ahin na maya, ni paling se, UC, wala pai hui, ahi. Chun, ahin la, papan le alam chang, ahi, ahi tu ta lo ya chu. Ti ai te, te ai ki mat sa bai ta. Jing kai ni jong le na nga, ni din, jouse a, Pathen ma bana, ma na hin pui ba, na kei na jouse ba, na ko na jo ko, se pui le la, na cha, na ma cha jing te, sunga, mona, Pathen na pe te na ni, pastor pai, pa na pa, ni tin Jesu, Tum cha, lam lou ta lam tum, tin, tin, chu, te, no, ma che do, tin, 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 lai, lockdown, tin, tin, kang, kang, tin, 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 pastor pa, pastor pa, pa, tin, tin. Pathen in insung mite chunga Pathen pon ho jouse, Pathen in tin insung mite jong Pathen in mun a peuvin tin, le tuni a, tujan jingkah lam le laimun a kona, eiho ichennau, ipu ipa, inu ipa toh ichen khom nau, in lama, inu ipa, in a dinga, insung mite ho jong, kalson doh ding ahi jeh uvin, atuma vaikon a jong chu, bol thei jong, kalou ding ahi. Hijeh chun, iman, tuni, achomcha, iman achung uva, kamchilai chai thei diu le, abana jong insung mite ho Pathen in damna peh uva. Le, tabang a in neipa,